Есхаша еиԥш уахагьы аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Уаха ҳара ҳалацәажәоит ирҭиуа афатә аалыҵқәа рыҵәахышьеи рхаҭабзиареи, иара убас атауар изакәанымкәа аҭира азҵаарагьы ҳазааҭгылоит. Ҳастудиахьы иааҳаԥхьеит астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Ахра Пачкориа, ареспублика аветеринартә маҵзура аиҳабы Роман Џьапуа, аекономикатә цәгьоурақәа рыԥырҟәҟәааразы аҟәша аиҳабы Денис Ҵәыџьба. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Ҳаиҿцәажәара ҳалагаанӡа ҳахәаԥшыр сҭахын иацы ҳкорреспондентцәа ҳазлацәажәо атемазы иҟарҵаз анҵамҭа. Аҟәатәи аџьармыкьа, аҭыԥантәи афатә аалыҵ хкыс иҟоу зегьы аахәарц ахьулшо, насгьы урҭ рхаҭабзиара ахьыҳараку ҳәа иԥхьаӡо ҭыԥуп. Арахь иааиуеит адәқьан аҿы ирҭиуа афатәқәа рнаҩс аҭыԥантәи аалыҵ агьама збарц зҭаху асасцәагьы. Аха ирҭиуа афатә аалыҵ ахаҭабзиара егьа иҳаракызаргьы, иахьырҭиуа аҭыԥқәа рҭагылазаашьа асанитартә нормақәа ианрықәымшәо, афатә агәабзиара иаԥырхагахар алшоит. Абжеиҳан аалыҵ зҭиуа амҩаду ахықәан амра ицәгылоуп. Убри иахҟьаны ахьшьтәы аалыҵқәа, иара убас егьырҭ афатәқәа лассы ибжьысуеит. Аҭыхрақәа рымҩаԥгара ҳшаҿыз гәазҭоз џьоукы рыкапанкақәа ирҭиуаз иаразнак ирҵәахуан. Ари аус аганахьала изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарраҿы? Агәаҭара ҭыԥ иахысырц иԥшыз асасцәа ҳрыҿцәажәеит. Урҭ ирҳәон ирбаз аԥсабара ргәы шышьҭнахыз. Вообще первый раз, и тут тоже первый раз. Вообще всё классно. Ещё местную кухню попробуем там, в Рице. Да. Абхазия — страна души, это правда. Аӡиаҿы иаԥну аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы ирҭиуеит еиуеиԥшым арыжәтәқәеи афатә аалыҵқәеи, аҩы, ауатка, ашәырхқәа, ацха уҳәа рацәаны. Иаразнак улаԥш иҵашәон аԥсуа ицәтәыму аԥштәы рацәа змаз аџьынџьыхәа рыԥхрақәа, ажь иалху, акалмышь акәымкәа, акисель иалху. Ҳалаԥш ақәшәеит иара убас ашәи акәаци згәылоу аӡымҭа чма ҳәа изышьҭоу. Ахәаахәҭыҩцәа иахьа иаҳӡит, иаҳзымҭир, адырҩаҽны ицәыраҳгаӡом ҳәа ҳарҳәеит, амра ицәыргылан иахьышәҭиуа иаԥырхагаӡами ҳәа ҳанразҵаа. Араҟа убасгьы ирҭиуеит аҵлақәа рдацқәеи аԥсуа уаткеи ирылху аиҵарԥхьа. Адам иҵла ҳәа изышьҭоу адацтә еиҵарԥхьа ауаҩы имаха-ишьахаз ибзиоуп ҳәа ҳарҳәеит, ҳнапгьы иахьыршьит. Абри шаҟа еиҵазар акәуи? Бжьымшы еиҵаҵоуп, после 7 дней нас можно. Аҳа. Ашәшьыраҿы игылазар акәу или амраҿы игылазаргьы ауау? Уи акгьы ахьӡым, иахьгылазаалакгьы егьахьӡым. Угәы изҳартә аҭагылазаашьа ҳақәшәеит ацха ахьырҭиуа аҭыԥ аҿы. Араҟа ауаа рацәаҩын, ацха зҭиуаз аԥсшьаҩцәа ирзеиҭарҳәон уи злыху ауаҩы игәабзиара ишазеиӷьу атәы. Действительно, натуральный мёд очень тяжело найти, ну и тем более посетив такую республику и такую страну, и не купить мёд, по-моему, это неправильно будет. Риҵатәи аҳәарԥсара иахьаҵанакуа иҟоу ахәаахәҭратә ҭыԥқәа рҟны аус зуа, уи азин рызҭо ашәҟәқәа зегьы ирымоу ирымаму аилыргарагьы маҷк иуадаҩуп. Ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы уалԥшьа агәаҭарақәа мҩаԥызго амаҵзура ҷыдақәа рхаҭарнакцәа роуп. Ҳанҵамҭа ҟаҵаны Аҟәа ҳанааи, ацҳа ҟаԥшь аҿы акырпыжә ааҳхәарц ҳаанҿасит. Уи зҭиуаз иажәақәа рыла Қырҭтәылантәи иааргеит. Аха ҳара уи џьаҳамшьаӡеит, избанзар зегь рзы имаӡаӡам Аԥсныҟа Қырҭтәылантәи иаарго атауар акырпыжә мацара шакәу. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазхәаԥшыз анҵамҭа ахәҭакахьала ҳазлацәажәо атемазы иҟоу аҭагылазаашьа ҳнарбоит. Нас, ҳаиҿцәажәара хацыркуа раԥхьаӡа еилыскаар сҭахын, афатә, арыжәтә зҭиуа ауаа аҭиразы азин рызҭаша иарбан документқәоу, иарбан шәҟәқәоу ирымазар акәу, Денис Владимир-иԥа, шәара шәыла ҳалагап. Насгьы ирызҭода, иарбан маҵзурақәоу? Аҭира азыҳәан ирымазароуп егьырҭ ақьаадқәа, аиустициатә министр аҟынтәи ирымазароуп аршаҳаҭга, аҳазалхырҭатә министр аҟынтәи убрантәигьы ирымазароуп аршаҳаҭга, уи анаҩс ирымазароуп алицензиа. Аусура азын азин рызҭо алицензиа. Уи ирымазароуп ҳҳәеит, аха имаӡаӡам измақәам шыҟоу. Уажәы иаҳҳәозар, Ахра Қьамал-иԥа, шәара, нас, иацы саншәыҿцәажәоз, абри адырраҭарахь ааԥхьара аншәысҭоз, ишәҳәеит ааигәа Риҵа шәшыҟаз атәы. Шәара агәаҭарақәа анымҩаԥыжәгоз, ишәбеит аҭиҩцәа ашәҟәқәа, сертификатума, агьума, измақәам шыҟоу. Убас еиԥш иҟоу ауаа иарбан уснагӡатәу урҭ рганахьала ишәыдышәкыло? Ҳәарада, уажәааигәа мчыбжьык еиҳаны иҵуеит. Риҵатәи аҩхаа имҩаԥаагеит агәаҭарақәа, аха Риҵанӡа ҳамнеиӡеит. Риҵа Голубое озеро ҳәа изышьҭоу убранӡа ҳнеит. Агәаҭарақәа иаадырԥшит. Иаадырԥшыз агәаҭарақәа иаҳнарбоит еиҳараҩык ицәырганы иқәҵаны изҭиуа азин рызҭо ашәҟәқәа рыцӡам. Иааҩит, ирҩит актқәа, убарҭ актқәа зегьы, нас, абра ахылаԥшра азҭо азинхьчара аганахьала аекономика аилагарақәа, убри гәазҭо, нас, УБЭП ҳәа изышьҭоу ахаҭарнак убрахь идәықәаҳҵоит. Гәаҟрас иҟоу, шәымбо ара, уадаҩрас иҟоу, ари, нас, досу иааирыхыз, шықәсык дуӡӡа дыԥшуп, џьара мааҭқәак сырҳауеит ҳәа. Ирымоу ахәыҷы ацәырыргоит. Уи, нас, уи раԥхьаҵәҟьа ус иҟан, ирымаз ахәыҷы цәырганы ирҭиуан, уи еилукаартә иҟан усҟантәи аамҭазы ҳәа, 10-15 шықәса рышьҭахь. Иаҳа иуадаҩын аԥсҭазаара. Ахныҟәгара уадаҩын. Иахьатәи аамҭазы уи абри изҿыз, убри ииасит. Ииасит есымшатәи, нас, ахныҟәгара, нас, зегьы ирҭахуп, аха ари, урысшәала иуҳәозар, повседневное нарушение. Азин еилагара, азин, нас, усҟан иаузар, уажә изамуеи ҳәа. Иахьагьы убыс иааиуеит. Ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәааразы аусбарҭахь идәықәышәҵоит шәҳәеит, актқәа шьақәыргыланы иҩны. Уа шәышԥахәаԥшуеи? Нас убарҭ лҵшәақәас ироуеи убарҭ ирыҩуа актқәа ишәызнеиуа? Актқәа ҳара ҳҿы ианааилак, урҭ актқәа ҳарыхәаԥшуеит, уи анаҩс дара зыхьӡала ишьақәыргылоу актқәа аекономикатә цәгьоурақәа рыҟәша аусзуҩцәа ирымырхуеит, дара ирымоу азхаҭабзиара аршаҳаҭга змам атауар ишьақәҳаргылоит еиуеиԥшым аматериалқәа, уи анаҩс урҭ аматериалқәа дәықәаҳҵоит аӡбарҭахь. Аӡбарҭаҿы убраҟа аӡбаҩ ахара зду идиҵоит ахараԥсаратә санкциақәа. Шәара шәусбарҭақәа рхаҭарнакцәа еицны акәӡами агәаҭарақәа шымҩаԥыжәго, ареидқәа шымҩаԥыжәго? Уи иашоуп, ҳара ҳхалагьы имҩаԥаагоит. Уи анаҩс, уажәы аиҿцәажәара ҳамоуп, аиқәшаҳаҭра ҳамоуп, нас, иаарласны имҩаԥаагоит убри аҩыза, нас, агәаҭарақәа. Ара УБЭП мацара ҳәа изышьҭоу акәӡам. УБЭП, ара ветеринар хылаԥшыра, санитартә хылаԥшыра ҳацны иаҳҭахуп убри аҩыза агәаҭарақәа мҩаԥаагарц. Убри, нас, иаҳа лҵшәа амоуп. Ҳарҭ ҳганахьала уажә, нас, аплан инақәыршәаны, ҳусура аплан инақәыршәаны ҳара агәаҭарақәа есымша мҩаԥгара азин ҳамаӡам. Шәара хықәкыла шәусбарҭа агәаҭарақәа имҩаԥыжәго, изымҩаԥыжәго хықәкыс ирымоу, иаҳҳәап, ашәҟәы зцым, асертификат змам аҭиҩы итауар имшәхырц амуазар, ус азинқәа шәымамзар, шәара ҵакыс иамоу шәара имҩаԥыжәго агәаҭарақәа? Ҳара агәаҭарақәа мҩаԥаагоит ахаҭабзиара, атауар ахаҭабзиара, изҭиуа, нас, ашәҟәы ицума, имоума, имамума. Ахаҭабзиара злеилышәкаауеи ашәҟәы имамзар? Ахаҭабзиара, нас, ашәҟәы имамзар, усҟан убри ауп, хәыҷык аҭагылазаашьа уа убыс иҟоуп, ҳара есымша, ну, нас, азин ҳамаӡам абри атовар имхны имхра. Усҟан абри шысҳәаз еиԥш, уаанӡа акт ҩны УБЭП ахь иаҳшьҭуеит, уи ахылаԥшра рҭоит, уи иацныҟәоит, иазныҟәоит. Егьыс ашәҟәы иманы, нас, иҟазар, ахаҭабзиара, нас, убри иалхны агәаҭарақәа, агәаҭарахь, алабораториақәа ҳамоуп, агәаҭарҭа, убрахь иаагоит, игәаҳҭоит. Шәгәы ишԥаанаго, шәара ахаҭабзиараз имоу, ибзиоу, ибзиаму шәызгәаҭаӡом, ашәҟәы ицу ицму еилышәкаауеит, аха нас акт шәыҩуеит, уи ОБЭП идәықәышәҵоит, ОБЭПгьы уа иахәаԥшуеит, нас аӡбарҭахь. Абри ишԥаҳҳәари, иаҳа ирмариан, аҟаҵара амуӡоу, иаҳа абас еиҵымхкәа, абас апроблемақәа ацны акәымкәа? Шәымбо, ҳара нас ҳа ҳзықәныҟәо аԥҟарақәа, уигьы нас ОБЭП ахь имышьҭӡакәа ҳаргьы нас иаразнак аштраф рымҳәо, нас убри иҩны иҟаҳҵар ауан анкьа. Аха уажәы убыс иҟоуп. Убыс иҟоуп, ОБЭП ахь иаҳашьҭуа, убыс иҟоу адокумент, нас ашәҟәы зцым егьи ОБЭП ахь иаҳашьҭуеит. Иҟоуп егьыс аԥҟарақәа. Иаҳа ируадаҩуп. Ируадаҩуп. Нас аԥҟарақәа иааҩуа уа статиала иҟоуп, астатиақәа уи, нас еиуеиԥшым астатиақәа ыҟоуп. Акы, нас, ус аҳәоит, егьи анс аҳәоит. Уи ҳахыԥаны иаҳзыҟаҵаӡом. Уи астатиақәа рыла ирҩыз акт, убри астатиа изақәнаго астатиала, нас, асуд ахь иаҳшьҭуеит. Аӡбарҭахь иаҳшьҭуеит. Аӡбарҭаҟны уи, нас, иахәаԥшны ирыӡбоит, уи ауаҩы аҭак ԥхықәра иҭатәу, имҭатәу ҳәа убри ирыӡбоит, нас адырра ҳарҭоит. Роман Владимир-иԥа, аветеринартә маҵзура, нас ари ҳа ҳазлацәажәо атема аганахьала шәара ахылаԥшра зышәҭо, игәашәҭо, ахш, аалыҵқәа, иара убас ацха, абри аганахьала шәусура шԥаҟоу, шԥеиҿкаау? Ишеиҿкаау усоуп, ахшлых, акәацлых ҳәа изышьҭоу, нас ҳара ҳахь иаҵанакуа афатәқәа, ацха, ашә, нас иаҳараӡак уажәы идәылган ирҭиуа, иқәҵан ирҭиуа аԥсшьацәа рсезон иақәыршәан иуҳәозар, нас уахь инеиуа иаҳараӡакы ашә, ацха, абарҭ роуп. Нас ацха аганахьала иаҳҳәап, аԥхьа иргылан, нас уи аганахьала иҟоуп изықәнагоу ақьаадқәа, урҭ роулароуп дара. Уи ацха, ашьха зааӡоу зегьы ирдыруеит, нас ҳара ҳҟны ироуеит урҭ рҩызцәа ақьаадқәа, ветеринартә удостоверение ҳәа изышьҭоу, формала иҟоуп, аформа акы, ҩба, хԥа ҳәа абас. Аформа акы уи рааӡара азыҳәан, рынҵара, рырҿиара зҳәаз еиԥш. Аформа ҩба уи, урысшәала уҳәозар, переработка продукции. Ацех ҟаиҵом, ацха ихызшуагьы убри уи имазароуп. Аформа хԥа ҳәа изышьҭоу уи ахәаахәҭра иадҳәалоуп. Абарҭ ақьаадқәа ҳара ираҳҭоит. Нас уи, ани аформа хԥа ахәаахәҭра аганахьала иуҳәозар, уи роурц азыҳәан дара рыцха лабораториаҟны, аветеринартә лабораториаҟны иахыжьтәуп агәаҭара, ахаҭабзиара агәаҭара азыҳәан. Убри иахысуеит, нас абри сызҿу аформа роуеит. Убри азин рнаҭоит ахәаахәҭра. Шәлабораториақәа зегьы иахәҭоу мыругала еиқәшәома? Ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәоу, убри аганахьала шәабанӡеиҿкаау? Уи исҳәар сҭахуп, ҳара иҳамоуп аветеринартә республикатә лабораториа акы, ара Аҟәа араион аҟны иҟоуп. Егьырҭ иарбан раионзаалакгьы ирымоуп ветеринарно-санитарная экспертиза ахьыҟарҵо, нас убри зышьҭоу лабораториа ветеринартә-санитартә експертиза иадҳәалоу. Уи раион цыԥхьаӡа, қалақь цыԥхьаӡа иҟоуп, убраҟа иахьабалак ирылшоит ацха агәаҭара. Ацха аганахьала. Ацха мацара акәӡам, егьи афатә аалыҵқәа зегьы ҳарылацәажәозар. Дара ирылшоит, урҭ рылагьы еиқәыршәоуп, арахә, арҭ апродуктқәа ҳазҿу афатәқәа, акәац аҟынтәи, ахш аҟынтәи ауаҩ иахь ииасыр зылшо ачымазарақәа ргәаҭара. Убырҭ рахь иаҵанакуеит раԥхьа иргылан бруцеллиоз, трихинеллиоз, туберкулиоз ҳәа абарҭ ахԥа. Абарҭ рыхԥагьы ргәарҭартә еиԥш алшара рымоуп. Ақалақьқәа зегьы рҟын ҳара ҳлабораториақәа, аџьармыкьақәа рҟын. Ус, егьи афатә аалыҵқәа ирҭиуа ахьгәарҭоу, ҳара ҳтәылаҿы иҟоума алабораториа, ҳҳәап, абри ГМО афатәқәа ҳәа изышьҭоу, егьи убас иахьгәарҭоу? Иҟоуп, ишԥаҟам. Иҟоуп, ҳаргьы ҳамоуп. Аҳәынҭқарра ацхыраарала шықәсык инеиҳаны иҵуеит, ҩышықәса раҟара ҵуеит лабораториа агәаҭарҭа. Убарҭ, нас, убра Госстандарт ҳәа изыхьӡу убри ҳамоуп. Уи анаҩс, ишԥаҟам, иҟоуп агәаҭарҭақәа. санэпидстанциа ирымоуп. Иҟоуп, ишԥа. Шаҟа еиуеиԥшым обиектқәа, афатәқәа ахьыҟарҵо аума, афатәқәа ахьырҭиуа аума, ргәаҭарақәа, шаҟа лассы-лассы имҩаԥыжәго агәаҭарақәа, шәара шәмаҵзурақәа рызегьы? Азакәан ишаҳәо ала, абри ахәаахәҭҩы изҭиуа, изин зыхьчо азакәан ыҟоуп. Убри ишаҳәо ала, ҳарҭ азин ҳамоуп знык, шықәсык ахь знык. Шықәсык ахь знык агәаҭара, уи нас ҳара агәаҭарақәа аԥҟарақәа инақәыршәаны, аплан инақәыршәаны, шықәсык ахь знык. Уи анаҩсаны иҟалоит убри аҩыза аҭагылазаашьақәа, агәаҭара зда ԥсыхәа анамам. Ашшыԥхьыӡқәа аннеиуа. Лассы-лассы иҟалома ашшыԥхьыӡқәа? Ишәасҳәоит, сынтәа иҟан. Ҳажәлар усҟак иашьцылаӡам, иашьцылаӡам, даараӡа хәыҷык уҳәан-сҳәан. Уҳәан-сҳәан ала иузеиҿкааӡом. Аҩра рҭахӡам. Иҟоуп ҳара нас Госстандарт ҳәа изыхьӡу аԥошьҭа ҳамоуп. Електронтә ԥошьҭа ҳамоуп. Уи нас интернет иануп. Досу илшоит, досу илшоит убрахь иҩыр. Аха имаҷуп зыҩуа. Шықәсык ахь знык агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит шәҳәеит, игәашәҭоит, иаҳҳәап, нас уа вбақәа жәбама, агьи нас ишахәҭоу, нас шәҟәыла ишьақәшәыргылоит, аха убри ашықәси ашықәси рыбжьара, иаҳҳәап, уа нас еилагарақәак ҟалазар, аахәаҩ дмашышыр, убри ишԥаҟало, абри шықәсык ахь знык шәақәшаҳаҭума, шәара шәыхҩыкгьы азҵаара аҭак ҟашәҵар шәылшоит? Аиаша ҳҳәозар, уи агәаҭара шықәсык ахь знык уажәраанӡа Ахра ииҳәаз, ари масштабла уахәаԥшуазар, нас ахы инаркны аҵыхәанӡа зегьы рыҭишьа, рсанитартә ҭагылазаашьа зегьы уахь иналаҵан, уи ус идуу гәаҭаран, нас усоуп ишыҟоу шықәсык ахь знык. Егьырахьҟа, уи аҩыза аинформациа аныҟала, нас абригь-абригь адәқьанк аҟны, ма џьармыкьак аҟны ауаҩы ачымазара изнарҵысит иааихәаз афатә ҳәа абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟалалакгьы, уи ҳара усҟан азин ҳамоуп, ҳәарас иаҭахузеи, иара аҩныҵҟатәи аорганқәагьы рылархәны, абри агәаҭарақәа мҩаԥганы, алкаа аҟаҵара, изыхҟьаз, нас убри, нас иуҳәозар, ауалԥса, штраф ҳәа изышьҭоу абригьы рықәҵара, нас абригьы азин ауп. Ауадаҩрас иҟоу. Абра Роман ишиҳәаз еиԥш, ауалԥса иқәуҵоит. Убри иахьа нас уахәаԥшуазар, уи зныкым, ҩынтәым, сара 24 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи. Убри хәыҷык иахәаԥштәуп. Шаҟа, иаҳҳәап, рықәырҵои? Ҳа ҳҟны иҟоу штрафқәа ҳәа иуҳәозар, урысшәала аштрафқәа, урҭ 600 мааҭ инадыркны 1800 мааҭ рҟынӡа иҟоуп. Иршәоу убри? 600 инаркны 1800 рҟынӡа уи абри иҭзыжьуа, афатә ҭзыжьуа, аагылах ҭзыжьуа, убри, ари уахәаԥшуазар, ари 1800 мааҭ ҟауҵеит. 1800 мааҭ иара изыҳәа акымзарак иаҵанакӡом. Ари хәыҷык нас ҳаргьы хәыҷык уахәаԥшуазар, ҳҭагылазаашьагь хәыҷык иарԥшӡаӡом, иарӷәӷәаӡом, избанзар, хәыҷык акы дацәшәозар ауп иҭзыжьуа. Егьыс ацәыргақәҵа, нас, ну, ицәырганы иқәҵаны изҭиуа, уи 1800 мааҭ ҟауҵар изыҳәагьы егьырацәоуп, егьырацәоуп. Аха уа уахәаԥшыроуп, уахәаԥшуеит 600 инаркны 1800 рҟынӡа. Ахараԥса зшәыршәо роума, џьара агхақәа ҟазҵо роума, авба анрышәҭалак, иаҳҳәап, шәнеит агәаҭара, уа нас иҟоуп аилагарақәа, авба рышәҭеит, убри ирыдыркылома дара аҭиҩцәа ма анаплакқәа реиҳабацәа? Иҟалома ианрыдрымкыло? Иуадаҩуп уигьы. Уигьы нас ишыҟоу жәбоит, ҳауаажәлар нас издызкыло дыҟоуп, издызымкылогьы ыҟоуп. Уа хәыҷык нас уигьы азнеишьа амоуп. ушрацәажәо еиԥш, уигьы ишрызнауго еиԥш. Роман Владимир-иԥа, абри азҵаара аҭак шәаргьы иҟашәҵар сҭахын, избан акәзар, шәара шәусураҿы сара издыруеит, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа шцәырҵуа, ауадаҩрақәагьы шыҟало, иаҳҳәап, ауаҩы ианигәамԥхо ҟалоит, авбахь ишәҭаз, аҭел данасуа ҟалоит, еиҳа зымчу рахь, убас ишԥеилшәырго абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟало? Уажәы ҳара убри аус аҟынӡа ҳаннеибага, уа хьаҵра ҳамаӡам, иаахҵәаны исҳәоит. Нас ауаҩы аштраф иқәуҵозар, уи убранӡа агәра ганы абри аҩыза аилагара ҟаиҵеит, ушьҭа хьаҵшьа амаӡам уаҟа. Уи уҩыза ҳара, уҩыза апрактика ҳәа изышьҭоу рацәаны иҳамаӡам, абри аштраф ақәҵарақәа рганахьала. Уи маҷуп ҳара иҟаҳҵахьоу, аха ушьҭа аҳәынҭқарра ахадара, аминистрцәа реилазаара аҟынтәи иҟоуп абри апрогноз ҳасабала, нас уи зегьы абри амаҵзурақәа, аминистерствақәа, аведомствақәа зегьы ироуит, нас убри прогноз ҳәа изышьҭоу, убри аганахьала, нас уажә ҳара имаҷуп иахьа уажәраанӡа, аха уи ҳаламгар, ҳнапы алаҳамкыр ауӡом, избанзар ҳаргьы, нас, аҳәынҭқарра ишақәнаго, егьырҭ атәылақәа рҟын ишыҟоу еиԥш иҟамлар ԥсыхәа амаӡам азыҳәан, ҳәарас иаҭахузеи, иахьа уажәраанӡа иҟаҳҵахьоу аҟынтә уа аҿагылара ҳәагьы ҳмоуӡац. Аха аринахыс, нас, уи, ари ахәаахәҭра ду ахьыҟоу, уаҟа аилагара аныҟоу, уаҟа иаҳа имариоуп. Урҭ рзыҳәан, уажәраанӡа Ахра иҳәан еиԥш, ари ауал аштраф ахьрацәам азыҳәан урҭ хьаасгьы иркӡам, аха ани ахәаахәҭра маҷ аҟны уи цәгьахоит, ҳәарада. Иаҳараӡак аилагарақәа ахьыҟоу ахәаахәҭра маҷ аҟны. Маҷ аҟны. Избанзар, зсрок цахьоу, заамҭа цахьоу афатәқәа ықәҵаны ирҭиуеит, зегьы иаҳдыруеит уи. Уи, аха убри даараӡа ицәгьоуп аҿагылара, ариашара. Избанзар, игәазҭаз ауаагьы иааины, абри сара исҳәеит, абри аҩыза ҳәа аӡәгьы иҳәаӡом. Ари ацәгьаҳәарас ирыԥхьаӡоит, аха ус аилкаарала зегьы иаҳдыруеит ари аҩызцәа аилагарақәа шыҟоу, дарбанзаалакгьы уи иақәымшәац уаҩ дыҟаӡам. Заамҭа цахьоу, зыҿҳәара иахыԥахьоу афатәқәа, иаҳҳәап, ахшлыхқәа, иаҳараӡакы, уи изакәызаалакгьы. Изакәызаалакгьы. Раԥхьа ишәысҭаз азҵаара ҳазыхынҳәыр сҭахын. Асҭанда, уи аилагара аҟоуп азы мацара акәӡам. Зынӡаскгьы сара сгәаҭара изааизеи ҳәа абасгьы ҿагылақәагьы ыҟоуп. Зынӡаскгьы ишәҭаху шәара шәрацәахеит. Абри амаҵзурақәа, абри ҳара ҳгәазҭақәа, ҳара ҳакәымкәа шәцаны даҽаӡә дгәашәҭеишь ҳәа. Абас рыхьӡқәа ҳәаны, рҭыԥқәа ҳәаны, аџьармыкьа акәша-мыкәша иҟоу шәымбаӡо, убри гәашәҭала, сара шәысҟәаҵ. Иаахҵәаны иуҳәозар, ихжәаны иуҳәозар, уи сҳәар сҭахымызт ус, аха нас абас ала ҽаџьара уахь адырԥшуа иалагоит. Уи издыруеит сара сусуцәагьы, амаҵзураҟны аус зуқәоу абри аҩыза аус ишақәшәо. Уи азыҳәан ргәалаҟазаара бзиала ари аус ахь инеиӡагәышьам. Аиаша ҳҳәап. Избанзар, абри аҩыза аиҿагыларақәа ирықәшәоуп. Аџьармыкьа анышәҳәа, ҳазхәаԥшыз асиужет аҟны иаҳбеит, иаҳҳәап, аџьармыкьаҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Уа асанитартә нормақәа реилагара аҭыԥ рымоуп ҳҳәар, уи акагь ҳамҳәаӡеит ауп иаанаго. Ииашоуп. Ижәбеит, акадрқәа иаҳдырбеит иаахтны. Убри иҟаҳҵари? Ари азҵаара иахьа акәӡам ианцәырҵыз, ари иацы акәӡам ианцәырҵыз, шаҟантә ҳалацәажәахьои, аха аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом. Аџьармыкьақәа ргәаҭара азыҳәан ҳара аусԥҟа ҳадкыланы, абри асанитартә епидемиологиатә маҵзурагьы ҳаргьы уи ҳара ҳазакәан, аветеринариа азакәан аҟны иаҳзануп убыс. Абарҭ амаҵзурақәа, Госстандартаагьы, амилициа аганахьала абарҭ зегьы еицгәаҳҭаларц ҳара ҳзакәан аҟны иануп убри аҩыза. Убри аганахьала еицҳадкыланы, асанитарцәеи ҳареи аџьармыкьақәа зегьы ҳрыкәшеит абыржәы ааигәа, зегьы ҳрылгеит. Уажәы убри алкаақәа рыҟаҵара ҳаҿуп нас. Игәаҳҭаз, иалҳкааз агхақәа рацәаны иҟоуп. Зегьы еицаҳдыруа, иаҳбо усуп, аџьармыкьа аҟны абри Аҟәатәи зегь раҵкыс идуу џьармыкьоуп, нас зегь раҵкысгьы аилагарақәа ахьыҟоу убраҟоуп. Избан изыхҟьеи уи, администрациа иаҳа еицәаны аус ауеит ҳәа акәӡам араҟа изысҳәо. Изысҳәо убри ауп, иаҳараӡак абри аконкуренциа ҳәа изышьҭоугьы ыҟами, нас убригьы ахәаахәҭцәа рацәоуп уаҟа, абри аҭиҩцәа рацәоуп уаҟа. Убырҭ даара агрессиа ҳасабала абас ирыдыркылоит, иаарҳәо администрациа иаҳәо зегьы, Ҳара шәаҳҟәаҵ, уажәраанӡа исҳәон еиԥш, ҳара шәаҳҟәаҵ, ҽаџьара шәцаны уаҟа иҟашәҵалап ари ада. Рымч ықәхаӡом ауп иаанаго, ус Ну, амч ақәымхарақәа ыҟоуп, убригь ыҟоуп, убригь ыҟоуп. Зегь ҳаидгыланы ус еицаҳауроуп, абас исыԥхьаӡоит сара. Агәаҭарақәа мҩаԥаҳгеит шәҳәеит, алкаақәа ҟаҳҵеит шәҳәеит, шәгәы ишԥаанаго, абри иҟашәҵаз алкаақәа лҵшәа роуроу, иаҳҳәап, ижәбеит аҭагылазаашьа иҟаз. Аҭагылазаашьа аҽаԥсахроу? Сгәы иаанагоит, аҽаԥсахуеит ҳәа ҳара абри ҳаҟәымҵӡар, ҳаҟәымҵӡар. Ус иҳаднаҵоит азакәангьы, убыс ҳазнеилароуп, нас акы ахьаҳкылсроуп, аха аидгылара аҭахуп, амаҵзурақәа зегьы ҳаидгылароуп, ҳаицхыраароуп убра. Еиҳараӡакгьы ашәарҭара ахьыҟоу ара ишазгәаҳҭаз еиԥш, идәылган изҭиуа. Нас уи ыҟоуп иара дааԥсаны, аџьабаа баны иҟаиҵаз, иааирыхыз, аха иҟоуп нас иаазхәо еиҭа нас изҭиуа. Аха иагьа иара дааԥсазаргьы, ауаҩы аџьабаа ибазаргьы, ииҭиуа афатә, ахаҭабзиара бзиамзар, ибжьысзар, егьи иаазхәо игәабзиара иаԥырхагахоит, уимоу ашәарҭа ианҭанаргылогьы ыҟоуп. Насгьы аԥхын аамҭа азыҳәан аҭыԥантәи ауааԥсыра рыдагьы ҳтәыла аԥсшьацәа ҭаауеит, уи, иаҳҳәап, дычмазаҩхар арак ихьыр, ҽааны дмааргьы ҟалоит, уи зегьы еилкаауп, аки-аки еимадоуп. Иара имаарадагьы, иҵегь ауаа маартә еиԥш, иҭаҩуеит ари аинтернет ҳәа изышьҭоу акы ыҟахыми, убра ҳара ҳацәгьақәа ниҵоит даара ирацәаны, убригь ҳара акыр иаҳзеицәоуп. Акыр иаҳзеицәоуп. Аха ари азҵаарагьы уаҳа макьана азыҳәан ӡбашьа маиуп. Иуадаҩуп, иуадаҩуп, ари уажә нас иахьатәи амш акәӡам ари аныҟалаз. Ари иҟоуижьҭеи кыр ҵуеит, аха абра, нас, убри аџьармыкьа аҩныҵҟа ишыҟоу ижәдыруеит аҭагылазаашьа зегьы. Иара ус, наҟынтәи ақыҭара аҟынтәи иааины, иааирыхыз, нас, имоу ахәыҷы ашәоума, изакәызаалакгьы дықәгыланы, иҭины, иҩныҟа дхынҳәыртә убри аҩыза аҭагылазаашьа иахьа иҟаӡам. Уи абра еицәааӡаӡом. Иҟаӡам, уи азҵаарагьы зныкымкәа ишьҭырххьеит, иалацәажәахьеит. Убри иқәгылоу шықәгылоу жәдыруеит. Иқәгылаз уи, нас, анцәа абзиара рзыҟаҵа, убра, нас, убра иҟазароуп дара. Уаҳа ааигәа-сигәа аӡәы неишьа имаӡам. Ари, нас, аҭыԥқәа, нас, ус изҭаху, иқәгыланы аҭира зҭаху рацәахеит. Ара аџьармыкьа аҩныҵҟа иазкӡом. Уаҳагьы ҳамаӡам, Аԥсны Аҟәа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ҳнықалақь Аҟәоуп. Џьармыкь заҵәык ауп иҟоу. Зегьы-зегьы убрахь ауп ҳахьнеиуа. Анкьа, нас, уи аҩыза аҭагылазаашьа са исгәалашәаӡом сара, нас, схәыҷны ара, иахьа аҩныҵҟа иазымкыз адәахьы ицәырҵит. Адәахьы ус иҟан раԥхьа, адәахьы иқәгылоз иааины, ақыҭара аҟынтә иааины, нас, иааирыхыз убри, ауаҩ иааирыхыз ҭины дцон аҩныҟа ирласны. Аха дымцаӡакәа ушьҭа, нас, агьама рбеит, агьама рбеит, иаҳа ишымариахаз аӡәы имхны иқәҵан аҭира. Уи ауп изҿу иахьа. Уи, нас, сара изыҟарҵо исҳәаӡом, аха зегьы-зегьы иаҳа имарианы, хныҟәгара аҟны, нас, аагарҭа аҟны иаҳа имариахеит. Иҟоуп аҭыԥ хыхь, икәаԥӡа иҟоуп, аха хыхьгьы ахалара, шәымбо, ари ашә харгалар ауеит, нас егьыс, ахш, ахшлыҵ, урҭ хагалан хыхь иуҭироуп. Уажәы акартош уманы ухаланы убра иҭии ҳәа ауаҩы усҟангьы иҟан, убри аҩыза, нас, ацәажәарақәа ыҟан. Шәхагалан ишәҭии ҳәа изхагалаӡом. Ирыӡбароуп уи. Уигьы ирыӡбароуп, ихагалатәу, ихагалатәу. Злацәажәо азҵаараҿы, нас, мызкы аԥхьа аџьармыкьа анапхгареи иара ҳара ҳаҟәша аусзуҩцәеи имҩаԥыргон убра агәаҭарақәа, аусурақәа. Убысҟан, нас, зегьы ижәдыруеит, адәахьы итәаны ахәаахәҭра иаҿу, нас, ахшлыҵ зҭиуа егьырҭ, хыхь, аҩбатәи аетаж аџьармыкьаҿ убра, нас, убрахь ихаларц азыҳәан ус иӡбаны иҟан. Аамҭа кьаҿк иалагӡан ишьақәдыргылазшәа иҟалеит, аха нас еиҭа еиҭахыбгалеит. Еиҭа ҵаҟа ахәаахәҭра иалагеит. Есыҽны урхагылангьы ахылаԥшра уигьы нас анагӡара уадаҩуп, амилициа рхала мацара ала. Иаҳҳәап, абри идәылганы изҭиуа роума, ус изҭиуа афатә аалыҵқәа, дара рхаҭақәа, Ргәабзиара зыршаҳаҭуа, ргәабзиара, нас, џьара ҿкык шрымам, иаҳҳәап, убыс еиԥш ашәҟәы рымазароуп, ирымоума? Иаҳҳәап, уажәы ахш аалыҵ иҭиуеит ауаҩы, ма ицәа иалоу уздырам, ҿкы чымазарак имазар ауеит. Убри, нас, убри аганахьала ишԥаҟоу аҭагылазаашьа, игәашәҭоу? Асҭанда, уи, нас, агәаҭарақәа рҟны ари ауадаҩра ацуп, абри ицәырганы иқәҵаны изҭиуа. Ари дааит, ицәырганы иқәҵаны иҭиит, дцеит. Ари уажәы, нас, ашәҟәы умоума ҳәа унеиргьы, аҩны исымоуп иҳәар ауеит. Зынӡаск исымаӡам иҳәоит, изууеи? Иахьа дыҟоуп, уаҵәы дааӡом, уаҵәы ашьҭахь даар ауеит. Егьыс, нас, ари есымша иқәгылоу ҳамдыруеи? Нас иумбо, есымша иқәгылоу урҭ, нас, Еснагь изҭиуа роуп, иара идәылганы изҭиуагьы, амҩадуқәа рҟны изҭиуагьы, уигьы, нас, иацы иахьа ицәырҵыз ракәӡам, реиҳараҩык ауаа, нас, есышықәса уи, нас, аус знапы алаку иаҿу ауаа роуп. Еиҳараӡак ахшлыҵ зҭиуа, нас, афатә ахьыҟарҵо аус зуа, рымаҵ зуа. Нас, урҭ, уи ҳәарада, уа, нас, уа ҽакала иҟоуп. Асанитартә маҵзура убри игәанаҭоит. Санитартә маҵзура, нас ҳаргьы ҳҵаауеит. Ҳаргьы, нас, иҳамоуп убри аҩыза алшара ҳҵаартә. Даҽа зҵааракгьы сазааҭгылар сҭахуп, аӡәгьы изы имаӡаӡам. Аԥсны ишырҭиуа Қырҭтәылантәи иаарго атауар, ашәыр, афатә аалыҵқәа, убырҭ рганахьала иарбан усмҩаԥгатәқәоу иҟашәҵо, иаҳа лымкаала шәахылаԥшуама, мамзаргьы агәаҭарақәа мҩаԥыжәгома? Ааи, уи аганахьалагьы ҳара ҳаҟәша имҩаԥнагоит еиуеиԥшым аус нагӡатәқәа, мчыбжьык ахь знык аума, есыҽны зны-зынла иану-ианцогьы ыҟоуп, апостқәа рҿы имҩаԥаҳгоит ареидқәа. Қырҭтәылантәи иаауа, изакәанымкәа арахь иҭаргало аалыҵқәа рзыҳәан, еиҳарак уи нас, афатә аалыҵқәа, еиҳарак уажәы аԥхынра аамҭа азыҳәан ашәыр ауп иаарго. Ауҭраҭыхи ашәыри? Ауҭраҭыхи ашәыри. Иҟоуп, нас, иааҳарԥшхьоу афактқәа, урҭ административтә материалқәа еизганы, аӡбарҭақәа рахь инаҳашьҭуеит. Иаҳҳәап, иарбан фактқәоу иаашәырԥшхьоу ҳәа ишәҳәаз? Контрабанда. Закәанымкәа иахганы иааргаз. Иара уахь закәанлагьы иахганы иаауго ҳәа акгьы ыҟаӡам, аиаша азыҳәан, аха инукыло амашьына уажәы ауҭраҭых зқәу, иара иҳәаӡом уи сара Қырҭтәылантәи иаазгоит ҳәа. Уи Гал аџьармыкьаҿ иаасхәоит иҳәоит. Арахь иара ииҳәо зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа иццам. Уагь нас иара ауадаҩрақәа цәырҵуеит, аха ишыҟазаалак, ҳаргьы закәан еилагара ҟамҵакәа, дара ирыхәҭоу аҭакԥхықәра иақәшәартә аусқәа ҳарҿуп. Уи нас аконтрабанда шәҳәеит, изакәанымкәа ианҭаргало атәы уи зҵаароуп, аха иара иаарго афатә ахаҭабзиара гәашәҭома, аӡәыр игәеиҭома, убри дахылаԥшуама, изакәу? Избан акәзар, нас ҳара ҳауаажәлар рҟынтәи ирацәаҩуп маҷк абри ашәара аазырԥшуа, нас еилкаауп, Қырҭтәыла ҳара, нас аҳәынҭқарреи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа еилкаауп. Убри азыҳәан ауаа маҷк, нас, ашәара анаадырԥшуа ыҟоуп. Иааргоит уантәи, иааҳхәоит, иаҳфоит, аха изакәызеишь ҳәа. Убри ӡәыр убри гәашәҭома? Иара убри агәаҭарагьы мариаӡам, избанзар уи аҳәаа ианахыслак, нас иаҳдыруеит ус гәҩарала уахьынтә ишаауа зегьы иара егьзакәанӡам. Иахьа уажәраанӡа ҳара урҭи ҳареи ахәаахәҭратә еизыҟазаашьа ҳамаӡам. Иҳамаӡам. Уи азыҳәан иаауа зегьы изакәанымкәан ауп ишаауа. Излахыргеи, иабахыргеи, абри зегь, нас уи зегь зҵааран иҳамоуп. Уи зҭак ҟаҵара алымшахаз зҵаароуп иахьа уажәраанӡа, аха иааргоит, аиаша азыҳәан, нас ҳара ҳхаҭала, ҳара ҳмаҵзура ахь иаҵанакуа афатәқәа уи ашәоуп иаҳараӡак иаауа, нас акәытқәа зегьы иаҳдыруеит, акәты, акәтыжь ааргоит, акәтаӷь ааргоит, нас уи убригьы Гал уажәы убри аҟара абас амҽхак ҭбааны, абри аҟара акәтқәа рааӡо, абри аҟара арахә ааӡаны ашә абри Аԥсны зегьы иахьыргӡо аҩыза аҭагылазаашьа алшара ыҟаӡам, зегьы иаҳдыруеит. Наҟынтәи иахыргоит, ҳәарас иаҭахузеи. Аха убри макьана изыӡбамхаз усуп. Агәаҭара аганахьала ишәҳәозар, Нас ашә Аҟәа аџьармыкьаҟны ианааилак, уа ҳара ҳаспециалистцәа ашә ахаҭабзиара гәарҭоит, убри ауп акәымзар егьырҭ, нас Акәытқәа? Акәытқәагьы уигьы рхаҭабзиара гәарҭоит, уа иҟоуп иара аметод иаҳа Иҳамоу алшара игәарҭартә еиԥш. Иаҳа имариоу аметодикақәа рыла абас ала игәарҭоит, иахьынӡарылшаша. Уи алабораториа, аџьармыкьаҟны иҟоу алабораториа уи аҟара алшара амаӡам, иахьынӡақәнагахаша убри агәаҭара. Убри азыҳәан даҽакала иазнеитәуп. Аха нас уи ахәаахәҭра мышкызны иҳабжьаҵаны иҟалар, дареи ҳареи ишақәнаго ҭыԥк ааннакылар, усҟан даҽакала ҳазнеиуа ҳалагоит ҳәа сиҭахуп. Шәара шәгәаанагара еилыскаар сҭахын, зегь раԥхьаӡа иргыланы абри аус аҿын иҟаҵатәузеи, иаҳа шәара шәызхаҭарнаку амаҵзурақәа, шәара ишәыдгыло рус алҵшәа бзиа аанашьҭырц азыҳәан? Алҵшәа бзиа аанашьҭырц азыҳәан иҟаҵатәқәоу рацәоуп, иаҳараӡак ҳара ҳхьаа дуны иҳамоу ҳара ҳмаҵзураҟын аветеринартә лабораториа абри оборудование ҳәа иуҳәозар, убырҭ амаҭәарқәа рыла реиқәыршәара, аиқәыршәара. Абри ауп ҳара зегь раҵкыс игәыҵхаганы иҳамоу иахьа. Убри иақәнагахаша иҟоуп, нас ишәаҳахьазар акәхап, ПЦР ҳәа. ПЦР диагностика ҳәа, нас абри афатә рыдагьы иара ачымазарақәагь гәазҭо лабораторное оборудование даара идуны иҭбааны, мҽхак ҭбаала иаауҭаххаша зегьы, ҳәарас иҭахузеи, убри гәанаҭоит. Убригьы, нас, имаҷымкәан иаԥсоуп, убри аҟынтәи, нас, аха агәыӷра ҳамоуп, убригь ҳауп ҳәа мышкызны. Убыс еиԥш ҳаиқәшәаны ҳзыҟалар, нас убри аҳәаа иахысны арахь иаауа афатәқәа уажәы ҳара уи Қырҭтәыла ган ҳҳәоит, аха егьырҭ атәылақәа рҟынтә иаауа рацәаны иҳамоуп. Убырҭгьы уахь игәаҭоуп ҳәа шәҟәқәа ацуп, аха абраҟа аиҭагәаҭара иахаҳгарц азыҳәан иақәнагахаша, абри еиҭахгьы исҳәоит, оборудование убри ҳамазароуп. Еиҭагәаҭан, иҟалоит, уаҩыза агәаҭара зҭаху абри тяжёлые металлы ҳәа изышьҭоу шәаҳахьеит. Абри. Нас антибиотикқәа, гормонқәа, абарҭ зегьы ауаҩы игәабзиара иазеицәоу, зегьы-зегьы ачымазара бааԥсқәа иззырҵысуа роуп, генетически модифицированные продукты ҳәа изышьҭоу, абарҭ зегь гәазҭо. Абри ала ҳанеиқәшәалак, нас ҳара азин ҳауеит, уи уажәы ицәгьоуп, иара аиаша азыҳәан, жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа рыбжьараҟан абри астандартизациа, асертификациа ҳәа изышьҭоу Ахра ибзианы идыруеит, нас ари инапы злаку усуп, жәларбжьаратәи акомиссиа ала абри азхаҵара, аттестациа ҳәа изышьҭоу, абри аҩыза алабораториа Аԥсны макьана ҳара уаҩыза ҳамаӡам-гәышьам. Иҟаӡам. Ҳагәрагьы ргаӡом, ҳара абрантәи Урыстәылаҟа џьара ак ҳашьҭып ҳәа ҳаналага, абарҭ ҳара апродукциа ҳазҿу аԥсыӡ иатәума, егьиума, нас аԥсыӡ, рыбная мука ҳәа ицоит, ижәдыруеит, рыбий жир. Абри зегьы уанӡа иахысхьаз, иаҳа ианмариаз иахысхьаз зауадқәак ҳамоуп, акы-ҩба, убарҭ рыда егьырҭ иахьа ҿыц абри аттестациа ҳауртә еиԥш дара рҟынтәи аҭагылазаашьа ҳзыҟаҵаӡом, убриаҟара ҳара рлеишәа рыцәгьан абри иахәаԥшуеит, абри аусқәа. Убри азыҳәан ҳара убри азы алшара анҳаулак, алабораториа ибзианы аус ауртә еиԥш, убысҟаны ҳара иаҳа иҳалшоит зегьы агәаҭара афатә иаауа, уаҟа ирызгәамҭазгьы, маҷк ҭакԥхықәра лаҟәыла игәарҭазгьы, абраҟа ҳара иалҳкаар ҳалшоит. Ари азҵаара шьҭышәххьоума аиҳабыра рҿаԥхьа? Уи ишьҭыхуп, аха иахьатәи ҳара ҳаекономика шыҟоугьы ҳбоит, уи ҳашәымҭар ҟалом ҳәа уи зегьы ҳазҳәаӡом, аха агәыӷрақәа ҳамоуп. Маҷк астатистика сазааҭгылар сҭахын, 2017 шықәса рзын ҳара Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа аекономикатә цәгьоурақәа раарԥшразы аус зуа, 6 мз рыҩныҵҟала заамҭа цахьоу афатәқәа, зыдкылара ҟамло афатәқәа 450 мааҭ нызқь рыхә инареиҳаны аџьармыкьақәеи адәқьанқәеи рҿы ирылган. Хыхь ишазгәасҭаз еиԥш, ишьақәыргылан еиуеиԥшым аԥкаанҵақәа, нас апротокол ҳәа изышьҭоу аматериалқәа дәықәаҳҵеит аӡбарҭақәа рахь. Уажәы индивидуальный предприниматель ҳәа урысшәала уҳәозар, уи иҿы ахара-ԥсара азгәаҭоуп 1200 мааҭ инадыркны 1800 мааҭ рҟынӡа. Егьыс аиуристтә хаҿы змоу, юридическое лицо урысшәала уҳәозар, уа 3000 мааҭ инадыркны 4800 мааҭ рҟынӡа. Уи имаҷуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Абарҭ ахара-ԥсаратә санкциақәа маҷк ишьҭыхзар, ауаа иаҳа хәыҷык иацәшәо иалагоит. Ари иаразнак еилеигоит, рҭакԥхықәра еиҳахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы иаарласны ҳалагоит, нас аԥсшьацәагьы шыҟоу жәбоит, сынтәа хәыҷык имаҷуп, аха уи ҳара ҳааннакылаӡом. Иҟоу, ирҭиуа, ицәырганы ирҭиуа убри ахаҭабзиара, агәаҭара, нас еиҳарак ижәдыруеит аҩы ирҭиуа аҩқәа ирыхьӡқәоу, нас шьуҭ, абра нас Аԥсны ҳааӡеит, ижәдыруеит зегьы, амаахыр иалхны аҩы, нас уи иахьӡуп, мыҵмыџь иалху, ус ирацәоуп, ирацәоуп. Уи, нас убри ишыҟаҵәҟьоу, иара убри иалхыҵәҟьазар, игәаҭатәуп убри ишалихыз. Ҳаԥсуаа лыцқәагьы раҳаҭыр ладырҟәуеит, убыс нас ахаҭабзиара иахьа иааихәеит, амҩа дшықәу, ацха, еиҳарак ацха, амҩа дшықәу инеигаанӡа ичны итҟәацуеит. Ари нас уажәы иахьатәи атехнологиа шыҟоу, иахьатәи иҭрыжьуа архаагақәа, иуҭаху зегьы ыҟоуп. Иаауҭаху зегьы. Фатәыс иаауҭаху, иахьа нас хәыҷык еилызкаауа знапы алаку, иааиҭаху ҟаиҵоит. Аҩума, ацхоума, убри иалхны, иара шьуҭ ацха ахь иҟаӡам, аха убри иара уафҩыр ацха агьама азҭо, убри зегьы убыс ҟаҵаны ирҭиуеит. Убри нас уи, нас убырҭ зегьы-зегьы агәаҭаразы абра ҳамчқәа еилаҵаны аус еицаҳуароуп. Абри ҳазлацәажәо азҵаара ус машәыр ҽақәышьҭаҳамхӡеит, избан акәзар, телехәаԥшцәа ҳредакциахь иасны аҳәара ҟарҵеит абри атема ҳазааҭгыларц азыҳәаны. Избан акәзар, нас, уи аӡәгьы изын, аӡәгьы изеиҭаҳәатәӡам, афатә аалыҵқәа ауаҩы игәабзиара ишеихьыԥшу, иааихәо закәу, иааихәо бзиамзар, хымԥада ауаа гәынамӡара аадырԥшуеит, ауаа ашәара аадырԥшуеит, дара ргәабзиара иаԥырхагахар ҳәа уи акы, ҩбагьы ҳасасцәа ҳатәыла иаҭаауа ирыдаҳгало афатәгьы, уигьы ҳара ҳхаҿроуп иаанарԥшуа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, нас ҳара ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа уажәшьҭа ахыркәшарахь инеит, ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәусураҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, адырраҭара «Агәҭыха» ҩаԥхьа аефир аҿы иҟалоит иааиуа ахашаҽны, уи мҩаԥылгоит сколлега Аруна Чагәаԥҳа, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәаранӡа шәманшәалазааит.